kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, a i loko o ka ʻelua lā ka lā hānau no Keʻelikōlani. Ma ka pule o kona lā hānau, mālama ke koleke i kekahi mau papahana e hoʻomanaʻo ai iā Keʻelikōlani, a ua manaʻo he maikaʻi inā e Kāhea i ka poʻe mai nā honua like ʻole ma Hilo nei, honua ʻōlelo Hawaiʻi like ʻole, e hui hoʻokahi ahiahi launa e aʻo i ʻike hou no ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka ka inoa o ka hanana o kēia ahiahi ʻo nā mamo aloha na Keʻelikōlani. Aia i ka uka o Piʻihonua. A e mālama ʻia ana he haʻi ʻōlelo no ke ola o ko Keʻelikōlani ola, na Kalena Silva kēlā e mālama. Ua kaulana kēia aliʻi i kona aloha i kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, na Pōkiʻi Sito e alakaʻi i ka pānela ʻo Manu Boyd, ʻo Hiapo Perreira, ʻo Kalehua Krug a me Kanani Nohea Makaimoku. No laila, he wā kēlā e ʻano noʻonoʻo no ka ke kūlana o ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa. E ʻōlelo Hawaiʻi e ʻōlelo Hawaiʻi ai, pau ma laila. E ʻimi i ka ʻike o nā kūpuna no ka mea ʻo ko kākou mau kūpuna kēlā. Ke manaʻo wau, waiwai ka hui ʻana o ka poʻe. Ma waho o ka lumi papa, ma waho o ke kula, he mea nanea i loko nō o ke aʻo pū. Nui nā hoʻoilina a Keʻelikōlani i waiho ai na kākou, a ʻo kekahi, ʻo ia kona ʻano kūpaʻa. A pono kākou e mālama i ia mau wā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a hoʻonui i kēlā nā hanana a me nā wā e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. No laila, e hana ana kākou e like me Keʻelikōlani, a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, loaʻa nā ʻapo lohe a me ka mahele ʻōlelo no ka poʻe e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E hele i kahi i hele ai kou. No laila, he waiwai kēia ahiahi no ka hoʻolohe ʻana i kekahi mau moʻolelo e pili ana ke ola o Keʻelikōlani me ka noʻonoʻo pū i nā haʻawina maikaʻi o kona ola e hoʻohana ai i kēia wā iā kākou e noke nui nei e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻoiaʻiʻo i loko o nā keiki a kākou e hānai nei a me nā hanauna e hiki mai ana.